Үтүө күн буоллун. Бу Нам улууһугар хаҕаланыытыгар эппиттэрин курдук туох даҕаны ураты тэрээһин буолла. Бэйэтин далааһынынан уонна хонугунан. Онтон мин буоллаҕына ити дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлэстим. Ол курдук биһиги хайысхабыт эстиэди. Барыта 11 кыттааччы баар уонна бу кыттааччыларбыт бары уратытык көрөннөр сыһыаннаспыттар. Инньэ гынан мин сөбүлүүр суруйааччыбын. Ол буоллаҕына букатын биһиги дойдубут Арассыыйа классик суруйааччыларыттан саҕалаан биһиги бэйэбит Сахабыт сирин суруйааччылара, Нам улууһун суруйааччылара Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан кытта баар. Ол оннук курдук үчүгэй тэрээһин буолла. Аламай күн сыраланан, дьэ, биһиги бүгүҥҥү тэрээһини олус астынныбыт тоҕо диэтэргин, оҕолор барахсаттар уус-уран литератураҕа сыстыбыттарын көрдөрдүлэр. Оҕо ааҕар буоллаҕына, кини ситиһиилээх буолар. Оҕо ааҕар буоллаҕына, элбэҕи билэр уонна олоххо бэлэмнээх буолар. Ону бу биһиги 11 оҕону истибиппитигэр оҕолор айымньыны ааҕаллар эбит. Онтон наһаа үөрдүбүт. Бэйэлэрэ санаалаахтар уонна өссө маннык диэн тус санааларын таһынан өссө хайдах эрэ бары биһиги астынарбыт курдук бэйэлэрин санааларын этэн бараннар өссө хоһоон эмиэ эттилэр. Ол хоһоон эппиттэригэр биһиги холобура суруйааччылар ону наһаа биһириибит уонна астынабыт. Бу маннык тэрээһиннэр бара тураллара үөрүүлээх. Тоҕо диэтэргин оҕолорбут билиилэрэ кэҥээн иһиэҕэ, ааҕаллары ааҕыы курдук дьарыкка сыстыахтара. Маннык тэрээһиннэр элбээтиннэр. Бүгүн биһи эссе туоһар конкурсугар жюри буоллубут үһүөн. Онно буоллаҕына оҕолортон саамай хайҕаабытым сахалыы тылынан Ратникова диэн оҕо тулаайах оҕону ырыппыта уонна өссө биир оҕобут буоллаҕына Илья Дорофеевич Аҕылхан Хайыһар диэн хоһоонун ырытан ону ыллаан биир санаатыбыт. Оҕолор наһаа туохтук ылыммыттар, бэйэлэригэр чугас. Ол иһин буоллаҕына биһи кинилэргэ сүрдээҕин махтана санаатыбыт. Оҕолор сайдан истиннэр диэтибит уонна оҕолорбутун биллэн турар жюрига миэстэлээтибит. Уонна атын оҕолор эмиэ наһаа үчүгэйдик кытыннылар. Ол гынан баран оҕолор бу саха оскуолатыгар үөрэнэр оҕолор оннооҕор тыаттан кэлбит оҕолор бары үксүлэрэ нууччалыы тылынан санааларын суруйбуттар эссеҕэ. Онтон буоллаҕына сахалыы тылынан суруйбут, кыттыбыт оҕолор сүрдээҕин кэрэхсэбиллээхтэр. Онон буоллаҕына оҕолорго баҕарар аныыбын. Төһө кыалларынан сахалыы тылгытын сайыннара сатаан, сахалыы маннык санааҕытын этэргэ үөрэнэ сатааҥ. Уонна ити оҕолорбутугар барыларыгар туох баар үчүгэйи, кэрэни, сайдыыны баҕарабыт. Махтал! Үтүө күнүнэн бастатан туран бу мин Аммосов аатынан аамай улахан дыбарыаскааннан улууска кэлэн турарбынан наһаа дьоллоохпут. Уонна то этиэм этэ бу Расул Гамзатов көҕүлээһининэн тэриллибит биир эмиэ дьоһуннаах күҥҥэ бу Нам улууһун прокуратура үлэһиттэрэ, культура үлэһиттэрэ уопсайынан тэрийбит дьоҥҥо наһаа махтанабын. Этэргэ дылы бу маннык тэрээһин арааһа республикаҕа бастакыннан буолла диэтэхпинэ омунум буолбата буолуо. Оттон мин бэйэм тус бэйэм ахсыс, 15 кылаас оҕолоругар конкурска дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтибит. Үс буоламмыт, дьонтон икки оҕо кытынна, үс коллектив. Оннуттан этиэм этэ, бу маннык тэрээһиннэр тэрээһиннэри ыытаннар оттон биллэн турар оҕолорго патриотическай тыыны иҥэрэбит бу билиҥҥи уустук оҕус кэммитигэр. Оттон хоһоон ааҕыытын туһунан этэр буоллахха, Расул Гамзатов кыыһа хаһан эрэ ахтан аһарбытын курдук кини этэн турар. Мин аҕам оҕолор хоһоон ааҕалларын наһаа сөбүлүүр этэ. Ол гынан баран хоһоону өйтөн эрэ аахпакка, ким тэриллибит хоһоону өйдөрүнэн, сүрэхтэринэн бэйэлэрэ отой дьиҥнээхтии ылынан туран ааҕыахтарын баҕарабын диэн эппитэ. Мин эмиэ итини бүгүҥҥү куонкурус түмүгүнэн хатылыахпын баҕарабын. Оҕолорго өссө да ситиһиини!